fyrir að prófa þetta. Það nefnilega mjög gaman að þetta svona stórt gólf við förum svona hringi, þú veist. Hérna hringin í kring. Ég var búin að lofa að þegar ég keypti henni gítar að ég myndi fá að... Þess að ég myndi syngja afmælissöngi fyrir konuna mína. Í fyrra. Við erum ekki enda búin að því, hún afmæli föstudaginn. Þú veist, þegar við sleppum ykkur í lausu, uppfærslu eða nýju appi eða eitthvað, þá góngum við. Herðu, Leo, how's it going with Controlant? Are you taking a meeting with them now in few minutes? Yeah. Hi, Hilmar. Okay, I'm gonna put this on you. Snæðis. Takk fyrir, krakkar. Mér finnst alveg mikilvægt líka að segja við bæði stelpur og stráka að þó svo að, þú veist, ég til dæmis var ekki með neitt bakland, það var engin hvatning í minni æsku að fara í háskólanám. Það eru svo fáir sem eru háskólamenntaðir í minni fjölskyldu. Þannig að fyrir mér þá bara hélt ég að ég ætti að vera í þremur fjórum vinnum og vera bara að ströggla að því það var þar sem ég ólst uppi. En það var aldrei myndinni að fara í háskólanám, en mér finnst bara mikilvægt að segja að það skiptir ekkert mál, það geta allir farið í háskólanám og það er lykillinn að velgengni. Þannig að endilega bara svona víkka þekkingun ykkur og ekki vera föst í ykkur einu. Bara aðeins að horfa svona út fyrir kassan og sjá hvað þið geti gert.